Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammad wa Muhammadin Ahmadulillah wa rahmatihi Musalliman Nabi Mustafa wa alihi Mustafa Syarafa wa astagfirullah bi afiyah wa qusmin nabiyya mahiyah tuqaribul asyalan bijazi wa tasusulan wa indazi wa tadani dan bersufi fa'iqat nafiyat min muti wa wasabi hayyul ladzi rasulun kaya jalla wallahu yadi ibadi wa firani wa lahu bitarahira al-kalamu wa ma yata'alamu minhu kalamun lahu bitarahiri wa sunafil isma'ar min kalim wa haidu kalimatun wa qala amatimatun biha kalamun jam bijari wa tanmin wa tawal wa musadil islam sasal kita ba'al tawa'atat wa yaf'ali wa nuni akbilana fi'lu yang jali siwa umal haruka al-waf balam fi'lu mudhari umyalila kaya syam wa madhiyal afali bitamis wa sin binulin fi'l amri'in amrun muhim wal amru illam yakuli nuni mahal fihi wa sunnahu sahwa hayahal al-mu'rabu wal mabni wal ismu minhu mu'rabun wal mabni li syartahin min harfi mudni kasyabahil wait ai bismi jitana wal maknai fi mata wa fi huna wa kaniya batanane bila ta'athir wa kaftiqarin usila wa mu'rabul asma'i maqad salima min safil harfi ka'ardin wa suma afilu amrin wa mudin buniya wa arbun dari an arya min nuni tawkid mufassir wa min nuni inasin khair al-fitin wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal asl mabni ayu sakana wa min nudufatin wa dungkas wa tam kaina amtihat wa takana wa rafa wa nasbat anal iraba ismin wa fi'lin nahulan ahaba wal ismu qad khussisa bil jari kama qad khussisa al fi'lu bi ayyan jazima farfa bi dami wa fathan wa jar kasran katbu ahtiyasur wa zimbi taskin wa ghairu madhkir yanubun nahu sa'aku bani namir warfa bi wa nasibana fi ali wa subiya imam minal afasi min taqadu insobatan abana wal famu khaitu mimu min hubana apun akhun haman kadaka wa hanu anak subhiyadal akhiri asanu wa fi abin wa tali yang duru wa qasla fi matna syaru wa syartu dal i'rabu an yufna lil yaqaja akhu abi kadadila fil alif rafi musana wa qila ida bi mudmari mudhafan usila fil taqata kasna dimasatani kabnan wa ibnatin yatriyani wa tahluful ya fi jami alif jaran manas pada fatin qad ulif farfa bi wa fi yad wa fi salimatan amir wa mudbi wa syibidani wa fi isruna wa babu ulhi qawal ahluna qulu alamuna iliyuna wa aruduna syatawashinuna wa babuhu wa mislahin qad yarid al babu wa inta famiyat arid wa tamastika min al-kafan nasum ayo nama bihin tahap tahta wa qalaman bikasri natoh wa anu masuniya wal muhaqqaqi bi aksi dakas tamalu fatabi wa ma bita wa alifin qajumi ayub saru fil jari wa fi nasbi ma'a kada ulat walati mangkocu il ka atriati fi daetan kopi wa jurabil fathati mala yang sarif malam yudhaf au yaqul ba'da al-latif wa jalun nafi yaf'alin nar fanatat wa tasaluna wa hadwa li jasmi wa nasbisma kalam takuni karun bidlama asami mu'tala minal asma'i ma kal mustafa wal murtaqi makarima fa awal irabu fi kutira jami'u wa baladi qad kusira wasani mangkusun wa nasbuhu dhahar wa rafu'un wa qada aidan yujar ayu filin akhir min alif awawun aw yaun famu talan ulif fal alifan fihi ghairi jasmi wa atinas wa kait rarmi warab afihi madijazi warab afihi mani fatid jazima salah sahuna tahum malazima nakir wa marifan nakiratun qablu al mu'athirah awaqun maki ama qadikira wa ghairuhum ma'rifatun kahum baini wa hinda wa ibni wal qulami wal ladhi amali tiga ibatin akhuduri ka anta wa huwa sami bitumiri faditu salim dulu malaju katawala jadi ila ikhtiyar nakata kalya iwal kafi ibni akramak wal yayi wal hamis alihi mamalak wa kullu mari lau bila la dibala tumacura kalah liwan usib li raf'i wan nasbi wa jarri nasalah qalibina fa inna nalminah wa alifun wal wawu wa nun lima ghaba wa ghairihi ka kama wa lama wa min dawamil rafi ma yusadiru ka fa'lu wa fitnata tasguru wa dur kifa ilm bisolin anahu wa antawal fur'ul tastabihu wa dun disopin pimpin coli ju ila iya ya wa tafri'ul laisan mukila wa fi ikhtiyarin la yaj'al munfasil idza ta'ata ayat ja'al mutasir wasil awif silha asalni wa ma asbahu fi kuntu khulfun tamaka daka khiltanihi wa tisola akhtaru jalqar fisola wa qadimil akhshafi fisoli wa qadima masitatin fisoli wa fitiatru tin fasla wa qayyubi ubi fi wasla wa qabla yan nasul ma'a fil iltizam nunu iqayatin wala sifat utim alaitani fasyawalati nadara wa ma la kisfakun muhayyara fil kafiyati wa tirari khafafa minni wa ibatu man faslafa laduni qala waqti qadni wa qatil hafu aiton qad yafi al alam ismun ya ayyun musama mutlaqa
alamu kajafarin wa kirroko وقرن وأذان ولهيك وشتقم وهيلة ووسك wasmanata wiyatan wa laqaba wa akhiran da'in suwa soiba wa an yakuna mufrada in fa'ati fahatan hatman wa illa bila diradif wa min humangkulun kafatin wa asad wa turtijalin kasu'ata wa udan wa jumlatun wa ma bima jirnu bibada im bigori wa tintama uriba وشاء في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة walau laman bata wawadu olibatin asasi alam ka alamil asasi lafdan wa am minta ka umudiyatil akrati wa kada su'atan wa risalati misluhu barotul mabarah kata fajari alamunil fajarah ismun isyarah bidali unsuatin mudakarin asir bidiwatin ninta alal unsak tasir ودانيتان للمثنى مرتفع وفي سواه دينتان كرتوتي tapi ula asir ijam ilmu tlaka wal mautu awla wala talbutin niko ilkafi hakan tunalamin ama awalam in kotam taha mumtani'a wa fi huna au hahuna asyir ila danil makani wa bihil kafasila fil puti au bitafafu awanna awibunan dikon au hinna الموصل موصل أسماء الذي أنصل والياء إذا منصونية لا تثبتي wal matalihi aulihi alam ahwanul intustafala malamah wa numitani wa tanis cita aitan wa ta'bidun bitarak cita wajam ladin ulal ladina mutlaka wa ba'duhum bil wirqana taqa billati wala ila dikojumi awala ikaladina nasrun waqa ومن وما وأل تساوي ما ذكر وهكذا إن تتقي إن سهر wakalati aidan nadim datu wa mawadi allati atadawatu wa mislu mata kata maskami aw mar'i dalam kedua filalami wa kullu halzamu ba'da usirah ala dhamirin laiki mustamilah wa jumlatun asib walati wusil bi kaman indilatin hukufil وصفة صريحة صلة الوقون بمرق الأفاليكال ayun kama wa uribat malam tutaf wasadu wasihada mirun min hadam Batum araf mablaghana fi talhati ayat baru ayat kafi yustatal wasun wa illam yustatal falhat punazun wa aku ayub tazal insolu hal fakili waslimu mili falahdu indaun kasir في munjali آية متصل إن انتصب بفعل أو وصف كما نرجو يهب kata kahat muamlasin fidoka antakodin ba'da afrin min kodol ka dalati jurat limal masur cana kamura paling martif wakar al mu'arrafu bi adadi ta'rif al harfu ta'rifin awil lamu faqat panamatun araf takul bihi namat wa kutuzatu laziman kalati wal ana waladina tumalati والاضطرار كبنات الأوبر كذوات النفسية قيس ساري wabadul a'lami alaih biakhola lilahmi makot kana anhu nukilah kal fadil wal hadsi warmani ka tiktaba fusiani waqad yasiru alaman bil ghalabah mutaqun amasuhu al qalaqabah wa hafa altinin tunati autujib aujwal bigori makot tan hadif الابتداء مبتدأ زيد وآذر خبر إن قلت زيد آذر من القدر wa awalum tada'un wasani fa'ilun agnabi asarin dani fa kisakas kaminina fi faqat ya tujuna fa isul rasyad wasani mubtadan wa dal sufal visual ifradatif konistaqor wa rafa'u muntada'an bil itida kata karu khobari bil mutada وخبر جسم متم الفائدة فالله برن والآيات شهيدة Umratan yati wa yati jumlah hawiyatan makna ladhi sukot lah fa intakan fiya mana iktafa fiya kanut billah hasbiya kafa wal mufradul jamidu farikun wa in yustaqu fawadu dhamiri mustaqim wa abrizan mutakon hasu ta'ala malaysa ma'nahu lahu muwasola وأخبر بضرب أو بخرب جناوين منا كائن أو استقر wala yakunu sun zaman khabar an syartin wa ayyufid fa akhiro fala ya tujul iktat nakra malam fit ka anak namira wa hal fatan fikum pamakhiru lana wa rajulun minal kirami indana wa rabatu fil khairi khair wa amal birrinya zin wa sulqal malam yukol والأصل في الأخبار أن تؤخر وجواز تقديم إطلاع ضرر famnahu hina yastawil juz'an urfan wa nukran adimai bayani kada idza matlu kana khabara aw kusitat mal munhasira ada idayah sajid mustakira au kana musnada lil jami' tidak au lazimi sofi kamali mujida wa nahu indi dirami muli maqal mutazamu fi taqatumul khabar كذا إذا أتى علم المرء مما به عنه مطمئنا يخبر kada ida yastajibu tasdira kainaman alim tahu nasira wa khabarul musriqat bi kata mar laki bau ahmada wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaidun ba'daman indakuma wa fi jawabi kafazatu kultani fazatunis dunia anhu idurif وربما أقبت الواو إذا لم وبعد لولا غالبا حذف الخبر حذف ما في ناس جامد تستقر wa tawawin ayanat semua maka misli kulusoni nama sona fa qabla hadin la yakul khabara an ladhi khabaru qad idra
Qadar biyal abda musian wa atam inil haq manutan bil hikam. Wa abaru bisnani au bi aksara an wahidin kaun saratu syara. Kana wa akhwatuha tarfa'u kana mubtada ismal khabar tansibuhu kakana sayyidan Umar. Akana bila pada adha asbaha amsa wa syara laisa zala bariha. Fati awan fakawa hadilar ka adi syudihi nafsin awla fil mufa'a. Mislu kana damas bukan bima ka antimadun tamusiban dirhama. Agir mati mislahu qad amila in kana agir mati minus mila. Wa fi jami'i hatawasatul khabar aziz wa qul safat dama hadar. Kata kasabku khabarin manafiyah faji biha masluatan natalia. Wa matu sabu khabarin naskati wa utama min barinya kafi. Waruba masduk niya. Fama siwahu nafisu wa nafsubati alai sajalada imam kufi. Walayalil amila ma'mul khabar ila ida tarfanata aw harfat jar. Wa madmarasan isma'in wa in maqamuhim mastabana annahum dana. Wa qablahan la yakun Waqat uzatul laziman kal adi. Waqat uzatu kana fi hasyun kama kana asoha ilma man taqaddama. Wa yahdifuna wa yaknaqatan wa qad inna laka sirrun tahar. Wa bada'an ta'widu ma'an hartu bikamisli amma anta barong faktarib. Wa min mudhari in likana mujazi tu tafununun wa wahafun fatasi. Fasun fima wala waladi wa inal musyabihati bilaisa i'mala laisa umilas maduna ilma ambakan nafi wa tartibin sukin. Asyabu harfi jarin au darfin kama fi anta mahniyan nazazal ulama. Wa rafamat firib lakin akan limbat masukin iman sama Wa ba'da ma walaysa jaro bal khabar wa ba'da la wa nafi kana qad yujar. Finna kirati umalas kal sala wa qatalilata wa indal amala. Famalilata fi siwahin amal wa qad fitra fi fasha wal aqsuqal. Af'alul muqarabah kakana kada wa salakin adal guru mudhari ini hadaini khabar. Wa kan hubidu yakan pada asal nasir wa qatul amru fi wikisa. Maka asa harawala tuju ila khabar rahat nabi amutasilah. Wa alzamu laula qa amsara wa bata'an tifa wa bata'an tawid. Wa alzamu laula qa amsara wa bata'an sakam tifa anazura. Wa mislu qata fil asahi qaraba wa tarfa amma di syri wajaba. Ka ansas aku yang tu batafi kata ja'atu wa ahatu wa ali. Pas sama mudhara di asaka wa qatala dari wajib musika. Inna wa Bada asah laulako ausakot tarib kinan bi an yaf'ala ansani bukit. Bajaritan asa api paru-paru bihaidan mengkoblah aku tu kira. Wal fathah wal qasr aziz sini min nahwi asad wa antikan fathan sukin. Inna wa akhwat wa li inna ana lakinna la alkana sumalikana min amal. Fa inna zaitan alun fi anni kufun walakin naqlun birini. Ora'ida tatiba illa biladi kaleta fiha ahuna ghairul badi. Wa hamzah inna talib sabi timas dari mas tawa fiksi wa takak siri. Taksir fil ibtida wa fi bad'i silah wa khaisu innal yamin nukmilah. Aku kiat pilih kauli au halat semal halin kajurutuhu wa ini tu amal. Wa kasar bebatul kulika bilami kalam illa wa natuka. Pada ida fujaatin al-qasami lalama ba'dahu biwasni numi. Ma'atili fajat jawa taya turute finawi kori koli inna amatu. Wa ba'da datul qasitas qabul khabar la mubtida innahu innal lawazar. Allahu laman batal. Walayali dilama maqdofia wala minal afali makarodia. Fakat jali lama akata inata laka sama ahli itam sawita. Batas habul wasita ma'mula khabar waswal fasla wasman halaqab laul khabar. Wa waslu ngampidul rofu motilu imala wa kojuba kol amalu. Wa qad jaru bisiwal. Wara'idha tartiba illa filadi. Wara'ida tartiba illa biladi kaleta fiha ahuna ghairul badi. Baham zaina talisate matari mas tawa fisiwa takak siri. Taksir fil ibtida wa fi bad'i silah wa khaisu innal yamin nukmilah. Aku kiat pilih kauli au halat semahal halin kajurutuhu wa ini tu amal. Wa kasar rumpatif li'ilika bilami kalak menatuka. Pada ida fujaatin al-qasami lalama ba'dahu biwasni numi. Matali fajat jawa taya torutu finawi kori koli inna amat. Wa ba'da datul qasitas qabul khabar la mubtida innahu innal lawazar. Walayali dilama maqdofia wala minal afali makarodia. Fakat jali hama
akar kainat halak bersama alalik dan sawita. Atas habul masito atas habul wasito makmul khobar wal fasla wasman halakop laul khobar. Wa waslu ma bidil rufi mutilu umala wa qayyukum bakal amalu. Wajah israfu kama tufan alam mangsubiina badan tastabila. Wa likat bina lakina wa an min dunilai tawala ala wakaan. Fakhof dari nafakul malu wal fazamul tamat malu. Rubama stukniya anha ibadah manatikun aradahu mu'tamida. Wa fil ilam yakuna sawfalatu fi ghaliban bi inti musalla. Wa in tukhaf nafas mustakan wal khabaru al jumlah min badian. Wa iyakun filan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifuhu mumtani'a. Hal asanul faslu fikat au nafsi au tanfisin haula wa qawliru kilau. La allati Wahu fifat Ka'anna aidun panwi mangsubuha wasabitan aidun ruwi. La alat bin sisi amala inna zalila fina kira mufradatan saat suka amkarara. Fangsi biha mudafan amudari ahwa ba'da dakal khabarat qarafi'ah. Roki belum rota fatihan kala haula wala quwata wa sanisala. Marfu'an au mansuban amur kebawa indra fatah awalan lan iskar. Wa mufradan na'tal limabniya li fahtah awisiban awir fatah dili. Wa giru ma yali wa giru mufrati la tabni wa sifu awira asiti. Wal atfu illam tatakadallahu malahu bimalin adidi fasi tama. Wa atil lama hamzat istifhami atas taikudun al istifhami. Wa sa'afikan lebih qatul khabar lital murut masuk di dohar. Dona wa akhwatuha isib bi fi'il qalbi jib ayyida akni ro'a khala alim tu wazada. Dona hasitu wa za'antu ma'at ajatara wa ja'ala kata hab. Wa habda alam baladika sayara aidan bihabsin mubtatan wa khabara. Ofis obi taklike wal igo imam qabli hab al amru hab qad ulzima. Karena ta'alam wali gairi madimin siwahu macalabna lazim. Wa zawijil ilko ala fi'il kitaron wan midomi rasani awla mabida. Fi muhimin igo amata qadama wa ta'zimi ta'liqa qabla najima. Wa in walala mubtida'in aw qasam qada wal istifhamu dalahun khatam. Li ilmi irfanin wa tamin tuhmah ta'tiyatun li wahidin muntazamah. Fadru aryan mani alimata lika mufradin min qabtama. Wala tudisbuna bila dalili suku tomafulin aw mafuli. Wa kata tunut ataqulu in wali mustafaban bi wala yang Bi fasili. qawli darfin aw qadarfin aw amal wa in bi ba'di fasal tayuh tamal. Wa ujral qawlu kadunin tuttaqo inda sulaimin nahqul da musriqa. Alam wa ara ila salasatin awa alima atabida cara ara wa lama. Wa ma limafulai alim tumutlaqa lisani wa salisi aidun hukika. Wa inda atayani wa itim bila hanzufalina ini hanzin falisna ini bi tawasola. Kasani minhum makasanis nekasafa wa bihi fi kulli hukmin dudisa. Wa ka arasa bikina ba ahbaro hadas amba akadaka khobaro. Al-fa'il di kamafu ayat zaitan munirun wa jumlah fatah. Wa ba'da fi'lin fa'ilun fa'il dhuhar wa illa fadomirun istatar. Wa jaritu fila idama usnitalinani au jam'in kafaza suwata. Wa qad yuqalu saida wa saitu wal fi'lu ditairi batu mustadu. Wa yarfa'ul fa'ila fi'lun nudmiro kamisli zaitun fi jawabi mangkoro. Wa ta'utan sinsalun bagi kita kana lepusnaka baitul fatah. Innama tazamu fi'la mutmari mutasilin au bimin datahiri. Wa qayyibul falutar kata ifin nawi atal qadiyya pintul waqifi. Wal hadfu maqatin bi illa futila kama zaka ila fatatum ala. Wal hadfu qadiyati bila fasna ma'dhu miridil majasi fi syirin waqah. Wa ta'u macam bisi wa salim min mutakan kata imah khilafin. Wal hatu fi ni'mal fata tusaksanu li ana khosdal sing sikihi bayin. Wal asru fi fa'ili ayyatasula wal asru fi mafuli Wa ayyafasila. qad yujau bi khilafil asli wa qad yajma qabla fi'li. Wa akhir maf'al nafsul hudir au udra fa'ilu ghairu munhasir. Fi'illa au fi taman hasar akhir qad tasbitu in tuzhar. Wa sya'anna wa khafara bau umar wa syadana huzana nauruhu sajar. Anna ibu ani fa'il yanub maf'ulun bihi an fa'ili fi ma law kana la khairan aili. Fa awalul fi'il mumat tasil bil akhir sir fi mudi kawusil. Wajalhu min mudhari'in mufatihah kayan tahil maqli fihi muntaha. Saniyat taliatan mutawakal awali ja'lu bila mulaja'a. Wasali saladi bihamdillah sli kal awali ala lahu kastuhni. Waksir awil fi fasulasiyin ulain aina matum mujakabu ahmatu wil. Wa imisakun fi falatin nastanaba maliba aqadira linafi haq. Amalifa ba aliman ilim limal ainu talifih tarawang qada wa ashbin jali. Wa qabir mundur fi aw min masari aw hadith jarin fi niyatan muhari. Wala yanubu ba'du haji wujud bilah dimaqulun bihi wa qad yarid. Wa bitifakin qajanu busani min babika safi maltiba suhu Fi umi. babidan wa aral manustahar wala aral manani taqastun dahar.
Amashi wan na'ihi mimma ulika birafi'in nasbulahum muhaqqaqah. Istiqol amil al-maqbuli ilmu baris min satu sahal anu binas bilahum al-mahal. Asyabiqam sibu fi'il hukmi rahat man muwafiqin lima qad udhira. Wa nasbuhamu intalasa bima yahtasu fi filikain wa haisuma. Wa in talasa bikuma bil ibtidai yahtasu farwa faltazim abada. Kata ta'alam wali Kata idam kata ida fi'lu. Kata idam fi'lu. alam alam yarid maqablu ma'mulan lima ba'du wajib. Takhfirat bil qabla fil apa kata ila ulflahulab. Bapak da'atifin. Wabada atifin bila pas ala ma'muli fi'il mustaqirin awala. Wa intalal matu fil waraka wa intalal matu fil waraka adi matman khayyara. Warafu fi gori dhati marajah fama ubiha falwa tak malam yubah. Afasul maskulim bihar bijarri au bi idofatin kawasin jajri. Fa sawqi talqai wa santa amal fil fi'il lam yakun mada hasan. Ulqatun hasilatun bitabi'i ka ulqatin binafsil ismi waqi'i. Tadi fili walu cuma alamatul fil mu'atan tasila kurumah tarim bihi nahu amil. Langsi bihi mafulahu ilam yadab anfa'il nahu tadapartul kutub. Walazimun gairul mu'atta wa khotim nuzumu afali saja kanahim. Kata fa'alan lawan mutaji aksa wa man atau la taqul atanasa. Au aradun atwa al mu'adda li wahidin kama dahu famtada. Wa adilam ziman bihar bijarri wa inutifala mulimul jarri. Nakran wa fi anna wa ayataritu ma'am nafsin ka'ajib da'ayadu. Ala susabku fa'ilin ma'nan kaman labisun manzarokul nasil yaman. Fa yalzamul asli mujibni arawatah mutakal aslaham kabira. Wahad fafat lazid aziz ilam yadir ka'ati masyikah jawaban afusir. Wa yudafun nasibwa in ulima wa qayakunu haflu mutazimah. At-tanasul fil amali in amilani tadaya fi ismil amal qablul falil waqiti minhumal amal. Wasani aula inda ahli basrah wa ahtara asan gairuhum da asrah. Fa amil mumala fi qabri ma tanaza'a wal bimal hujmah. Kayu sinani wa yusi ubnaka wa qad baka wa ta'daya abdaka. Wala tajima awalan kau tumila bimari regir raf'in huila. Falakat fakhur sam'iyakun ghala khabar wa akhiran hu'iyakun huwal khabar. Wa akhirnya kun tumirun khabaro di kairu mayu tabikun mufasiro. Nahwu atunu wa yadunani akha zaitan wa amraka farakha. Al maqbulul mutlaq al masdarus masih wa zamani min matluwa layil fi'li ka'ani min amin. Bimislihi afilin awas penusibakunuhu asalin haidaini tukhir. Tauqidan au na'am yubinu au adat kasir tu sayyidatani sarridatul syad. Akablah halina Bapak janubu. Bapak jarafu anma alaihi dal kaita kulal jiti wa frayat jadal. Fa malika bin wahid akata wasani wa jama' ahli wa afrita. Wahad wa amilil mu'akidim tanak wa fisi wa huli dalili mutasa. Walhafu hamma anti batala min fili kanaratil lat kandula. Famali tasfidin ka imaman na'amiluhu yudafu haitu anna. Kata mukarorun wa tuhasir marut na'ifa filin dismi ainis tanat. Fa min ma yad'una ma kita li nafsi awri falil mudata. Nahu lahu alaya alfun wasani kabni angta halkon sirfa. Kata-kata tasbih ibadah jumlah kali bukan kata diutlah. Al-maf'ulullahu yang sabu maf'ulallahu masdaru'in abana ta'lilan qasud sufran wadin. Bahwa bima ya'malu fi mutaid atan wa fa'ilan wa incartun tokit. Tajru fi afi wal jamtani ma'as fi kali sudin takoni. Wa qala an yashabahal mujarradu wal aksu fi masufi al wa angsadu. La aku tu jumna'an ilaja'i walata wala jumarol ata'i. Al-maf'ulu fihi wa huwa al-musamma darfan adarfu waqtan amakan andumina fi bitiratin kahunam kus asmuna. Fajalu illam Fansibu. fansibu Bil. Fansibu bil waqi. fasibu fil waqi fi mudaro kana wa ila fanihi muqaddaro. Fa kullu waqtin qabil dakama yak alul makanu illa mudwa. Nahul jihati wal maqdiri wa masih minal fi'li kamar man min roma. Wa syartu qani daima kaisan ayaka darfan lima fi alihi Wa ma'utama. ma yurad darfan wa ghairu darfi fadhaqat tasarrufin fil urfi. Wa waru bitasarruf ladzi lazim tarfiyatan aw sibaha minal kalim. Fakat danu fa alma kana mustaru wa daka fi darfi zamani yaksuru. Al maf'ulu ma'ah yusabu talil wawi maf'ulan ma'ah bina syiri wa tariqa musri'ah. Bima mina fili wa sibil sabak tanabula biwawi fil qawli ahad. Wa ba'da mastifam min akafana sabi fi qalim mudmanin badul arab. Wal atfu illamnya Wal af'il. Wal af'il yumkin. ila dafin ahak wa nanut wa
Falatku yumkin lada fin ahak wa naslu muhtarun lada fin asak. Panasu ilamnya jujil abiyajik awi tagrik dimara amal inklusif. Al istisna mastasnati lama tamamin yang tasib wa ba'da nafi au kana fi intufib. Isba umata soleh wa sewa kata wa antami min fihi ibtalun wa Wa qawmin. ghairu nasbin sabibun fi nahwi qad ya'ti walakin nasbuhu tar'in warad. Wa in faruk sabiqum illa lima ba'diyakun kamal lawila ijma. Wa alwi illa data takdun tala tamru bi bilal kata ilal ala. Wa in tukara lali taqidin fama tabdirin tasyrofil amilida. Fi wahidi mimma bi illa suni wa laysa anna bi siwa umuni. Wa duna tafriqin ma'a taqaddumi nasbal jami'i hum bihi wal tazimi. Maksud akhir wajib wahidi min hakama law kana duna zaidi. Kalam yafu ilam rabbina ali wa hukma fil qawsi hukuman awali. Wastaslima curon bi ghairi mu'rabba bimali mustaskan bi ila musibah. Wali siwan sawan sawa in cala ala la soy mali gure juila. Wastasnin majruran bi ghairi murabba bi mali mustatan bi ila nusibah. Wali siwan sawa in cala la soy mali gure juila. Pastasi Wastasnin nasiban bilai sawa khala bi atwa bi yakunu ba'dala. Wajur bisyabi kaya kono inturi abada mangsi wajirorun kajarit. Bahasu jarafo mahafani kama huma ina kafilani. Maka qala hasya wala tasafuma wa qila hasya wa hasafafathuma. Al-hal wa futatu muntasibun mufi halin kafartan adabu. Wa qanuhu muntakilan mustaqa yaghlibu lakin laysa mustahaqqa. Kaya suruh jumudu fi sini laki mukti ta'awulin bila takalfi. Kaki umutan pikir aja tumpiyat wa karo zaitun asadun ka asad. Wal halu in urika lakum fatakid angkirahu maknan kawahda tastahid. Wa masdaru mulakaron halaya kopi kasrotin kabadata zaitun tolak. Walam yunakar ghaliban dul hali illam yata'akhir ayyukas ayabin. Mbak dinakun au munduhi kalaya bimruun alam din mustasila. Wasabqa hadna fi hafin curakat abba wala amna uqarat. Qala tudis halaminal mudhofilah ila idza qadal mudhofu amalah. Au kana juz amala udifa au mila juz'i fala tahifa. Wal halu yang sabi fi insirifa au sifatin asmal musyarafa. Waca isun takdimuhu kamusri ada hilun wa malisun jaitun da'a. Wa amalun dumuna manal lilahu rufa ma'akharan anja amah. Katilka laita wa ka'anna wa nadarnahu sa'idun mustaqiran fi hazar. Wa nawzitu muratan anfa'u min amr mu'annan mujazazun layahin. Wal halu qad yaji'u ta'atudi li mufradin fa'lam maghril mufradi. Wa amil hali biha qad kita fi nahwi la ta'safil ati mufsida. Fa itu akib jumlah kambaru amila wala puja akhiru. Maudi al hali taji'u jumlah kaja'a jaitun wa nahwin riklah. Wa tatubati bi mudhari'in thabata wa dhamiran wa minal wawi khalat. Wa tatuwawin badahan bi mubtada lahul mudhari as'ala musnada. Jumlatul hali siwa maqtiba bi wawin aw bi marin aw bihima. Al halu qad tahu mafia amil apat majtaku dikrohodil. At-tamyiz ismun bi makna min mubinun nakirah yusabu tamyizan bima qad tasarrah. Kasyibirin nardun wa qafi sibura wa mane wa ini asalama tamra. Ba'da diwasibiyah jurhu idha adabta kamutu hintatin kita. Wa nasubada mu'difa wa jaba ingkana mislamilul ardi dahaba. Fal fa'ilal makna kan bi aflamu fatilan ka anta ala mazila. Ba'da kulli maqtadu ta'azuba maiska akrin bi afi bakrin abba. Wa jurbi bin istagirodil adad wa fa'ila mana katib nasan tufat. Wa amirat tamyizikat mutlaqa wal fi'lu tasrufin nasran subika. Huruful jari haka huruful jari wa yamnilah takola hasya adafin al ala. Mundur balamu kai wa wal kafa wal alam wata. Idakhiris ismun jumut wa hatta wal kafa wal waru kawata. Wa supimut wa muduwatan wa pirub monakaron wa ta'aulillahi wa Wa marwa min abirab kau fatan nasrun kata kahawana bu'ata. Fa'iba bain wa platik fil amkinah mu'akimin wa qata'ati libatil azminah. Wa syita fi nafin wa syiri kacarna kertan wa malikan minhar. Al-intiha hatta walamun wa illa wa min wa ka'unyuk bimani badala. Wa lamulil milki wa syibya fi tatiyatin aidun wa ta'lilin kufi. Wa sidawat darfi atas tabin bibawa fi waqad yubayyinani sababa. Bilbasta'in naw'ati awid al-sibi wa mislama wa min ba'an bihantiki. Lalil istilah wa manafi'an fi anda jawjan anaman kata. Waqad taji mauti abatin wa ala kama ala mauti a'angku ju'ila. Sapi bikafin wa piya ta'lil qajuna wa zaitan li tauqitin wa rabas. Wastu milas man waqada'an wa alamin ajlita alaihi min dakhala. Mahmud usmani hai surafa'a awliyal filu kaci itu muta'a. Fa'inya juratimu din fakamin wa fil khuri manafisatin. Wa ba'da min wa an wa ba'in sidama falam ya'uk an amalin qad ulima. Wajida bataruba wal kafifa kafa qatali ma fajarun la yukafa. Fa khudi fadru fa fajar bada fal wal fa wa badal wa wisha adal amal. Qad yujaru bisi wa ruba lada hatun
nahnu ba'duhu yura mutarida al-idofa nunan al-idrafi au tanwina mimma tuti kutkatrusina Asaniya jurwan min auti ida lam yasuk illa daka wal lama huda. lima siwa denika wasu awala awati tarifa bila ditala ayu sabih yudafu yaf'alu wasfan fa antang kitu kayu zalu karubara jina atimil amali murawa'il qalbi qalil hiyali fadil idofatus wa lafiyat ilka mahdud wa ma'awiyah Awasru al bidal mudhofi muktakar iwusilat bisani kal jati sa'ar. au biladil lahu difasani kazaituni daribu rajjani wa qul hafil wasfi kafin in wa qamusanan al zaman sabillahu taba arba ma'asabasan awalatan sannikan alihatun nuhala fala yudofu sulima fi tahat ma'nan wa awil ilman intal Wa warab ba'dul asma' yudhafu abada wa ba'du qatiyati lahdan mu'rada. babatu ma yudafu hatman tala ila umadoi ila usmadoirun haisu waqa kawah dalab bay wa dawalai sya'dai wa sadai lau yadalab bay wa alzamu idofatan ilal jumal haisu wa'id wa inna wa nuhtamal ifratu id wa mata'id wa nuka'id hadith jawabin nafsina harufid Wabni awa'rib maka'id qad ujriya wa khtar bina matluwa fi'lin buniyah. wa qabla fil murabbin au mutata arba man bana fala wa yufanata alzamu ida idafatan ila jumal afalu kahnu ida tala ilmu fi misnain arafin bila tafarukin utifakil tawakila wala tuti lil fil ma'arufi ayan wa inkar tafa'alifi Autan bil azza wa khususan bil ma'rifah mausulatan ayan wa bil aksi sifah. wa in takun syartan aw istifhama fa mutakon kamil bihal kalama wa alzamu idafatan latin wa jar wa nasbu qatfatin bi anhum nadar wa ma'ama fiha qalilun wa nukil fatun wa kasrun isukin niyat asil fadu mubin an ghayra ilahin tamanahu difana jama qadma Qablu kagairu ba'du hasbu awal wa dunu wal jihatu aitun wa alu. wa arafu nasban idama nukira qablan wa ma min ba'di qad wa ukira mayal akhiram wa mayal mudafa ya'di khalafa anhu fil irabi ida ma khudifa arba majarul lati abqa kama qad kana qabla hatin mata qadama hatin fi syar'iyya kunan anti masalan lima hal terkutip Ayudafusani fayaqul awalu kahalihi ida bihi yatasinu. bi syari'afin wa idafatin ila mitaladillahu atata awala aslam mudafin sibi fi manasab mafulan adrafan aziz wa lam yu'ab faslu yaminin wa dirar mujida bi asrafin aw binatin onita al mudhaf ila ya mutakallim akhir ma udifa bil filta lam yaku mutalin karan wa qada Aw yaku kabneni wa zidina padi jami uhal ya ba'du fatuhatudi. wa tugamu ya fi wal wawu inna qabla wa intima faksir hu yahun wa alifan salima fil maksuri an hudainin kulabu hayaan hasan i'malul masdar bi fi'lihi masdar al fil amal mudhafan aw mujarradan aw ma'al in kana fi'lul ma'al aw ma'al mahallahu wa sunnatul amal Wa ba'da jarihi ladhi udifalah kamil binasbin aw biraf'in amalah. wa juruma yasu ma jura wa man ra'a fil isbai fa halla fa hasan malis min fa'il kafil ismul fa'il min amali in kana an mudi bi mazali aw yastifaman aw harfan da onakan aw sifatan amusnada faqat yakuluna tamah tungkuri fastahiqul amal wa yusif Wa iyakun silata al-fafil mudi wa ghairihi i'maluhu qadir tudi. fa'alun aw falun aw fa'ulu fi karatin aw fa'ilin batilu fayastahiqu malahu min amali wa fi fa'il qulada wa fa'ili ama sibal mufrati mislahu ju'il fil hukmi wa suruti haitsu ma'amil fangsifitul iman tilwan wa khudi wa rasmi masiwa muqtadi Wajur awi sib tapi Allah bin khobat kamu bagi jahin wa malaman ahad. wa kullu ma qurralis mafa'ili tasma maf'ilun bila wa tafaduli kafilin singol maf'uli fi manahu kal mudhaqaf fa yaktafi wa qad idafura ila sir murtafi ma'nan ka khudul maqasidil wari abnadul masatir fa'il yang masdar mu'addam min salasatin karataratta Wa fa'ilal lazimu babu fa'al kafarohin wa kazawan wa kasalal. wa fa'ilan lazimu mislaka atala aw fa'ulun bi tiratin kagota lam yakun mustajiban fi ala aw fa'alun fatri aw fa'ala fa awalun nidim tinain ka abawasan ladik tadata qaluba itafu alun alisat wa samal syairin wa satani khalaqa sugal Ulatun fa'alatun li fa'ula tasahulal amru wa zidun jajula. wa ma'ata mukhali wa limamata fa babuna kul kasutin wa waridun qad salah sadal maqisu masdar aku bisa taftisu Masaki hitasiyatan wa ajmila ijmala man tajammulan tajammala Fastai istiarat cemakin iqamatan wa ghalim kata lazim Wa ma yalil akhiru mudawakta ma' kasri til lisani mimma kutiha. yang siwa sing kastofa wa dumama yarfa'u fi amtali kota lam lama
fi'lalun af'alatun fa'ala waj'al makisan saniyan la awala fa'alal fi'al wal fa'alah wa mamar sama wa adalah fa'alatul lima atin ka jalsa wa filatul li ka jalsa Bighairi disalasi bital marrah wa syadatihi hayatun kal himrah. Yatma fa'ili ka fa'ili sugas ma fa'ili inta min salah satu yakunu kagota wa qalilun fi fa'altu wa fa'il ghairu mu'adhan bal qiyasu fa'il wa afalun fa'lanu nahu asiri wa nahu sajana wa nahul ajari wa falun ala wa fa'alun fa'al fa tahdi wal jamul wa kulli jamul Wal fi'lu min Wa fa'alun wa wa af'alun af'alun fi qalin wa fa'al biswal fa'ili qad yana fa'al. wa zinatul mudhari fa'ili min ghairi disalasi kal muwasili maka simat bil akhir mutlaqa wa dhamimi min sa'idin qasabaqa wa in fatahta minhu maka nang kasar solos maf'il kamis lil muntadhar fa bismi maf'il sulasi tarjinatu maf'il alim qasad Wa nabana qad an hudu fa'ilin nahu fatatin aw fatan kahili. asifatul mubtadi min fa'il sifatun itu sanasar fa'ili mana bihal mubtadi min fa'ili wa sufuma min lazimil hadiri ka tahil qalbi jamil dhahiri wa amal sul fa'il mu'addalaha alal hatil ladhi qad huda pas kama tamalu bihi mujtala fa huda sahabat yakin wajib Arfa biha wan sib wajuroma al waduna al masuba al wa matasol. biha mudhafan aw mujarradan wa la tasbiya min asuman min al qawa wa min idhafatin litaliha wa ma lam yakhlu fa wa bi jawasi muslimah at-ta'ajjub bi af'alan tibada ma ta'ajjuba wajib bi af'il qabla ma turid bi wa af'al jabana kama au fa khalil wa astighima Wa hatama min muta'ajjab tastabih in kana indal hati ma'nahu yati. wa fi kilai filai kitman najma manu tasarrufin bihu min khutim wa sufuma min disalatin surifa qabla fatin tamaq waridin difa wa riwasin do yasala wa risalikin sabila wa ila fa asid fa asyta aw sikuma yakhlaqu wa surati atima Wa masdarul adimi ba'tu yang tasib wa bada akil jaruhu bil bayajib. wa binudurikum li ghairi mutakir wa la taqis ala ladhi min usir wa fi'lu hadal babi la yuqaddama ma'muluhu wa fasluhu bil sama wa faslu bi tarfin abi harjar mustaqbalun al khulfu fi dakastaqor lima wa fi sawa majra ma fi lani gharu mukhtalifin wa fi sa rafi al ismaini Muqarine al amdu baini lima koron hakani ma'ubal kuroma. wa yarfa'ani mumarib masiru mumaizun kani maqauman ma'saru wa jabu tamyizin wa fa'ilin bi kharfihi lafun anhum qad istahad wa ma maizun wa kila fa'ilu fi nahwi mama yakul fadilu fa itu kadul mahsusatu muddata'u khabarus minas lagi abada Wa in yuqaddamu sirun bi kapal kal ilmu ni'mal muktama wal muktafa. waj'al kabisa sa'a waj'al fa'ula min disalatati kani mamusjala wa mislunin mahabbatal fa'ilu dawa in taman faqula habbada ama syiwa darfa bi habba al fajr Oli fa dal masya ayan kana la tadibida wa idai masalah fa masya darfa bi habba al fajr bil bawatunal dan mau hakasul Af'alu tabdil syukmin masuki min huli ta'ajubi af'ala li tabdili wa ba'la tubi. wa ma fi ila ta'at subin wali usil limani in bi ila tafdilisil wa af'ala tadil husilhu abada taqdiran Allah kun bimil injurida fa in mangkorin taf aujurida ulsimatat iran wa ayu hada fa tilu al tibun wa maliman fatu fatu wajin al marifat Pada ida nawai ta'mana min wa lam tahi fawaqti kuma bihi kurin. wa in takum bidal wa mismu mustafima falahu ma kun abada muqaddima muslimin man anta khairan walada ikhbarin taqtimun nasran walada warafuhu dhahirun asan mata aqaba filan takasiran sabata kaman tarafina simrofiki awla bil badul nasytiki Anak tu yatba'u fil i'rabi asma'at wal na'tun wa taqditun wa atfun wa badal. fana tu tapi umuti masabat biwasmi awas mima bil tahak wa yu'tafi ta'rif batan kirim lima tala kamru bi kamin korama wala datang itu watan kiri ausi wa makal kiri fakha farhat mustaqim ka sa'wa dari bashi kata betul non tasib Wa na'atu bi jumlatin munakaro fa'utiyat nautit akhobaro. wa mnauna iqata ditolabi wa inata fal qala amitu rasibi wa na'atu bi masterin kasira fal tasamul ifrata wa tadkira wa na'atu riwahitin ta talafatifan farikula ida talaf banat tamak mulai wahida makna wa amil ati bi risna Wa hakama fil Wa na'tu gairi wahid. Wa in
wa in nu'utun kasurat wa qatalat mutakiran lidikrihin na'udbi'at waktu wa asbi iyak mu'ayyana biduniha au batuha ta mu'lina warfa abin sibin kota tamub dalam mubtadaan anasiban layat hara wa minal manuti wa na'tiu bil yazuzuhat wa fi na'tiyakil at-tauqidu bin nafsi au la'ani ismu kitama atau bentuk kalau akada wajma'huma bi af'ulin in tabi'a malisa wahidan takun mutabi'ah wa kulane kofe suwuli wa tilaka jami amid domiri musila wa in taqafu alam wasta'malu aidan kakulin fa'ila min amma fi tawqihi misal nafila abada kulin akal tubri ajma'a jama'a ajma'ina suma juma'a ba yufi tauqidu kan kedua anu hadil kasat usamil wa tunakulin ratiaji Wakna bikil tafi musanan wajma'huma bi af'ulin in tabi'a malisa wahidan takunu tabi'ah wa kulane kofe suwuli wa tilaka jami amid domiri musila wasta'malu aidan kakulin fa'ilah min amma fi tawqihi misal nafila abada kulin akal tubri ajma'a jama'a ajma'ina suma juma'a ba yufi tauqidu markun wa tuna kuli kajaji ajma'u jam'u ajma'u suma juma'u wa in yufi tawqidu mangkurin kupil wa anu hatil basotil man usamil wa nabi tafi musana wakila an wasni fala wa wasni afala wa in tu'aqidu dhamira mutasib bil nafsi wal aini fa ba'dal muntasil anaitu tarafi wa akatu ma siwa huma wal qaidu la sama fa maminat tauqidi la fil naji mukarrarun ka qaul katerjuji wala tu'itlah to dhamir mutasil illa ma'allah tilati bihi usil kadal huruf mata solabi jawabun kana amma kabala wa mudmarra fil ladhi bihi fasal aqid bihi kulad dhamirin tasal al-atfu imadu bayanin al-nafsak wal ghuradul anabayan masabak hadul bayani tabi'un jumikar haikatul qasibin wasifat fa'uliyan min nifakil awali mamin nifakil awali natuwali kako yakunani munakaro ini kama yakunani mu'arrafa ini wa sholihan li bataliyatin yurafi gharin nahwiya kulam ya'mura wa nawi bisrin tabi'il bakri wa laysa yubdalla bil makri harfun nasak talib bi harfin mutbina nasak wa sujuhutin wa sa'in mujtab fadul bayani tabi usi-usi fal atfu mutlaqon biwawi sumafa atau amo kapikasid huwa wafa wa utbi Allah tufahas bubawala lakin kalam yabdum ru'un lakin tola maksus bi fa'at salati la yughni masbu kastafa hada wabni al-faul fa'atif biwawin sabiqan Allahi fil hukmi aw musahiban muwafiqa maksudnya atfal ladzi la yukni madru kastafa hada wabni wal fa'ulit tartib soli wa sumalit tartib bin soli waksus bifa'in atfa malisa silah ala istaqara annahu silah Ba'dam bi'atatif ala kuli wala yakunu illa goyatan ladzi ta'ala wa ambihatif isra hamzi taswiyah au hamzatin allatin ayyin mukniyah wa rubama asbitatil hamzatu in kana hafal makna fi hadfi umin batin tida'an abmana falafat intakumima qayyid kama khalat khair abih qasimbi au wa agmi wasqub wa idrabun biha aitonumi wa rubama aqabatal wa ida lam yulfidun nutki lilab sima wa hada misal afil qasti imasan ya fi nahwi imadi wa imanawiyah wa lakin nafyan aw nahyan wala nidaan aw amran wa isbatan talah fa bal kalakin fatamal kufayha kalan aku kimar fa bitanha wangkul biha lisani kumal awali bil khabaril musbati wal amri jali wa in ala dhamiri rafi mutasil atau tafasil bi dhamiri mufasil au fasilin ma bila faslin yarid fi nazmi fasiyan wa tawfa'u taqid wa aw khafidin nadaan fi ala dhamira hafidin laziman qaju ila fa la sa'idul zaman fi ta'rafin ladhi wa nasi syaqi musbata wal fa'u qad tuqdafu ma'a atafat walau itla labsawah yang paradat fi afi amil muzalin ko baki ma'mulu tafani wa min tuki wa hasba matfu'in badakun astabih wa atfuqal fi'la ala fi'li yasi Aktif alas min sibi fi'lin fi'la aksan istamil bajidu sahla al-batal atabil maqsudu fi habibillah wa sidatin wal musawakatalah mutobikon abadun amma yastamil alayhi fa'au kama tufin bibal wa dalilit robi insulin kostan soid wa tunakostan kolatun bi sulib fasrul khalitan wa qabilhu ya'tawa arifu haqqahu wa khutnab lan mudah amin damir
Amin damir hadir dohirola dulu ilama ihato hanjala Tadon awis malaka anna kabti ya samala Abadalul mudhammanil hamdayali hamdan kamanda asaidul amali. wa yudalu filu minafil kaman yaslaina yasta'in bina yu'an anida wal munadan na'i au kana ya wa aqada ayasumahaya alam zulitani wa waliman utib ayya wa la talabsituni wa garumat ilwa mutwari wa samis tawasan pada akhlama Wadaka fismil jusi wal musyarilah qala wa man yamna'u kang sur'atilah. wa binil mu'arraf al munatal mufradda alladhi fi rafihi qad uwita fan win imam ma bana qablani tawal yuslamut radibina injusita amul surat al-bangkura wal mudafa shibawa shibati man hilafa fa nahra jaditu ma fatahna min nahwi azid rasa izal tagin Wadamu illa lam ilmu alama aw yalil ibna alamun qad hutima. wa tu ma fi sibati rarana milamin mimalahu itqa qudam min kuyina rabbi tiran khusajamu ya wa al ilama Allah wa ma khayy jamal al-aksara Allahumma bita'widi asyada ya Allahumma fi qaridi Asal kitab Asrun kitab munada tapi ditamil mutafatuna al-alzimu nasban ka asitil khiyal Wa masiwa fa awisi wa ala kamustaqilin nasaqan wa badala. wa iya kemasukan manusika fawi wajani warohku yuntako wa ayuha masubal batu sifayal samu birafila tadil marifah wa ayyuhada ayyuhalladzi wa arqasu ayan bisi wa hada yurat atu isaratin ka cepat kana karwa yu marifat Binahwi sa'da sa'dal ausiyang tasib sanin wa dumma waqtah awalan tusib. al-munata mudafu ilaya il-mutakalim waja'al munatan sahain yudafriya ka abdi abdiya wa fatan afasan wa khatfu yastamal fi yabna amma lam afar abinida abadi umat ya arat wa asri aif ta'wa minal yata iwat as'ala zimani ta'wa fil fatah wa khusukni ta'lumanu namanu kata wa tarata Fisabil usawat waznu ya khobasi wal amru hakada minasulasi. wa syafis sabidukuri fa'alu wa la takis wa jurufi syirufulu al-istighasa idas tughisa sunnatan khufida billah min maqti'an kaya al-mulkada wa fahmat atau fi ingkarat ya wa fi siwa dzalika bil kasri dia wa lam masdaqi sa'a kepada alif fa mislu seperti ajbuli Anut batu malil munad ja'al limang dubin wa ma nukira lam yudab wa lama ubhima. wa yundabul mausul bila zitahar kapira zamzamin nyali wa man hafar wa man dahar man tubisul bil alif maswa ingkana misluha khudif kata-kata minulati bihi kamal min silatin awir hanetal amal wa sakla khatma ali musan sya'in yang fatahu wa bil waqisa Wa waqtifan zidha asa'ti ing turid wa ing tasaqal madha wal halatazi. wa qailun wa abdiya wa abda ma fil hidayata sukunil abda tarhimani tiba akhiral munada kaya su'afa mada su'ada wa jawizan hubul lakam fi kulli ma'uni sabil hawa li qarrihima fi hadfi wa qirbat wa la tarhima min hadhihi al-akhlaq Ila ruba iya kama fokal alam tuna idobatin wa isnatin mutam. wa ma'al akhirati fil ladhi ta'ala izdalaina sakila mukamila arba'atan fasaidan wal khulfu fi wawin wa ya'un bihi ma fathun kufi wa al jahdi min raqabin wa qal tarhimu jumlatin wa da amrun naqal wa inna wa itafa'ta hadma hadifan biyasalim fi ulif Waj'alhu illam tadi mahdukan kama law kana bil akhir qat'an tumima. Fakul alal awala fita mutayata muayata mi alatani piya wa tasimil awala fika muslimah wa jawizil wazani fika maslamah wa li tiran rakhamudunan lidamali nidaya sunnahu ahmada al-ikhtisas dan tunayaka ayyul farati isra dunia Waqad yuradaduna ayun tilwa al kamislinah nur uba asqama badal. ataduru wa iraku iyaka wa syarawanah wa unasab muhadirun bimasjidar wajab batuna atfanjali yang sebuah masjidah satru fi'lihi layal zaman ila ma'al adhi ayu taqrar kadai gama yada syari wa syaka iya wa iya ustad wa alisa fil qasman wasnafat Wa kamu hadarin bila yaj'ala mukran fi kulli ma qad usila. asmaul af'ali wa asmati mana ba'a fil kasata mana sah wasmu filin wa kata awwa wa ma bimana falqa amina ghasir wa ghairuhu kawawa ya tanasur al-filu min asma'i alaika wa hakada tunaka ma ilaika adar wa ila fallani asfayna wa ya'mal khabra masrayna Wa malima kanubu anhu min amal laha wa akhir malidi bihil amal. wahkum bintakili yadiyuna wa anumina wa ta'rifu siwa bayinu wa rabi khutiba ma la yakilu min musbis bi fi'li sautan yus'alu kadalati ajtahi kayatan kakop wal zabinan nau'aini wa haqat ajab unan tauqin bil takatu fi maka unai kana waskan ma Yu'akidani afayah fal atiyada talabin aw syartan imma taliya. aw batan fi qasami mustaqbala wa qala badatan wa lam badala wa ghairu imam min wali bil
الجزاء وآخر ما قد افتح قبل ذا واشكره قبل مدبر الليل بما جنس من تحرك القلب لما فالمدبرة فنا إلى الألف أن يكون في آخر في الألف waj'alhu minhu rafi'an ghairal ya wal wawiya an kas ayana sa'ya وأضفه من رفية الواوي ومن سكن وجان وسن كفي نحو شيء يهد بالقصر ويقوم مساوٍ واتم مقس مساوية ألم تقع في بطن بطل ألف لكن شديدة وقص وألف ألفا جد قبل مؤكدة فعلا إلى اليوري نسل الكتاب wakhdif khafifatan li sakinin ratib wa ba'da ghairi fatahatin idza taqif وردد إذا هتتها في الوقف ما من أجدا في الوقف كان أديما وأبدلا هبة وقف ألف وقفا كما تقلو في كفا كفا وعلى yang sorif asor tanwinun atau bayin amalan bihi yakunu islam kana alif tanis mutakun malak serta lagi hawan kahwaka wa zaida fa'lana fi wasin salim min an yurabi ta'itanisin khutim وواصل أصل أفعل ممنوعة اسم بتك أسلا وألغينا أريد الوصفية كأربع وأريد الاسمية ولا أتمل قويد لكونه ودي والأصل أسفل شرفه مني وأستل وأخيال وأفعال مصرفة وقضيا نبي من wa man u'adlin ma'awasi mu'tabar ila penyemasna wa sulasa wa ukhur ووصل ما نواصل تكهما من واحد لأربع فيجامع وكل جمع مسبيل مفاعل المفاعل بمن كفلا ada tilalin minhum kal jawari rafan wa jaran adihi kasari al syara'u ila tanfiy kal jam'i saka wulika umuman man'i wa ibihi summiya au bima la bihi fal insyarafu ma'ubu yahi wal alamana sufahu muraqabah tarkiba masinawi mati kariba ada kahawi sayita falana kaqadafana wa asbihana kada mu'anasun ha'im taqaw sarteman il ari qarur taqaw au kasalasi au kasara sukar au zaitun isma'a asmada wajhani fil adimi tadkira sabat wa usmatan kahida wal ma'nu ahad wal ajami wati watar wa zalis zaitin ala salisi sarfuhun tanah kada kadu wasin yakhusul fila au qalibin ka ahmadin wa ya'la amma yasiru alaman bidi alif lidati illa hakin falai sayang sarif wal alaman sarfahu bitilaka fa'alit tawqidi al-qaso'ala wal adlu wa ta'rifu mani as'ar idabihi ta'yinu qasan yuktabar wa binil alal karsifa ali aleman mu'anasan wa wanadirun jusama inda tamimin wasrifa manukiram min kulimat tarifu fi asaro amma yakunu min makosan fi rabihi naja jawarin yaknafi alitrori au tanajun suriful malhi wal masirfu kepala yang sarif i'rabul fi'li ifa mudhari'an itayu jaratu minasibin wa jazimin katas adu wa pilani sibu ka kaikab bi anna bata ilmil waladi min ba'di tansibiha wa rafasahi wa taqita fi rabit anna fa huwa mutarid wa ba'duhum ahmala an hamlan alamahu fiha haitsus tahqat amala wa la sabati dalam taqala in wujud lubatu musla wa qablahul yamin wa sifar fa'ida ida min ba'di atin wa qa'a wa bainala wala majarin ituzim idaru an wasifatan wa in khutim nafa'ana min mudhiran aw mudmira wa badana fi kana hadman udmira kada kabada oida sufi matiya hatta amil an khafi wa pada hatta hakal malakan hatul kajuna sudah asan wa tilwa hatta halan amu awala bihirfa anna wa sifil mustaqbala wa bata fasa wa binayin aw talab maduni an wa satruha hatmun nasab wal qal fa in tufid mafhum maqam kulli sani wa masana wal qal fa in tufid mama wala taqul jatan wa tudhirul jaza Bapak tawiri nabi jasman tamin tasfiqil falwa jaza ukot kusit sartun jasmin badalafin ada ta'un kokola dratafna fiyako wal amru in kana bi gharib al fala tamsik jawabahu wa zasmahu bala wa fil bata fa'i fir janusib kanas bima ila tamani yang tasib wa in alas min khalisun fi'lun utitang sibuan sabitan amun hadif wa syadahat wa an asbun fisi wa mamarafat bal minhuma andun wa amin jasmi bila wala min tarikan kutusma fi ada walama wa zimbi'in wa man wa ma wa mahma ayin mata ayana aina itma wa haituma anna wa harfu inma ka in wa bakil awalati asma fi'lani yang tadi nasyad tunkutima yatul jaza wa jawab nusima amandiyani au mudari ini turfihi ma au mutakhalifaini wa fatamatin rafu kala hasan wa rafu tamudari'in wa hal wa qurun difahat man jawaban lau jikri syartani in agwiri halam yang jahil wa taluful fa'i tamubaca kain tajud tidalana mukafa'a wal fi'lu min batil jaza yaqtarin bil fa'il wa bi tasdisin kumin wa syartu jasmi badan nahin antado ing qablalat natakhalfin yaqawmi dulu wajasun badan nafin Wajasmun aw nasbun wajasmun aw nafyun bi fi'li wajasmun aw nafyun nifilin surifa bi fi'li nisrofa
Fajasmun aw nasmun li fi'li rasofa awawin jumlatain yuktufi fa Syartul yubni an jawab qadli wal akhir qad yati ni ma akhiri. Wahtif la tastima isyatin wa qasam jawab ma akhirta fa muntazam. Awamilul jazmi wa in tawala ya wa qablutu khawdar fasatu rati wa in tawala ya wa qablutu khawdar fasatu rati mutakum bila hadar wa rubbama rujiha ba'da qasami sartun bila bi khabarin muqaddami. faslun law harfu syartin fi mudin wa yakin lahu mustaqbalan lakin bil Bahya bil ikhtisas fa in lakin anatiya qarin. Fa in mudhari'un talaha surifa ilal mudin naw law yafikafa. Amma walau ma amma kama ma yaku min syai'in wa falitil witil wa wujuban ulifa wa khatfudil yaqal fi nasri idza lam yakum qawlan ma'a qadumida laula walau ma yal zaman lil ibtida ikam tina an wujudin awada Wa fi matah kita miswahla ala wa lam yanfillah. Faqad yali hasmi fi'lin mudmari uli ka abidakhirin muakhari. al ibarul ladzi wal alif wal lam makil akhir an biladi khabar an ladzi muntata'un qablus taqor masih wa ma fafatis wa masih wa ma fasawid husila aiduha khalafi muktinam tamilah naula didrab musyatan pada drab tusanat kana fa'il makhoda Fa billadani wal surati akhir murad fi faqal musbati. Qabulu ta'khirin wa ta'rifin lima ukhbira an hauna qadima. kadal gina anu bi nabi au bi marin sata faro imaro au wa ahbaruhu nabi al anbati wa yakunu fi fi'li qata qadama in sahaso sudat ini muli al kasawi wa kan wa Allah wa ta'ala Banyak rumah soal to diri wero to mini kuliah kasol. Al-adad salah satan bidaiku lil asyara fi adima ahaduhu mudakara. fititi cari wa maya jajuri jama filatin kilatin fil asari wa mi'atan wal alfalil falti adif wa mi'atan bil jamin nasul qata hadif wa hadatu waslan min asar murakiban qasda ma'dudin dakar Wa kulat tarji kasra wa sinabi antam kasra. Wa ma ghairi ahadin wa ihda ma ma'huma fa'al taqaf al-qasda. wali salah satu wa tisatin wa ma bainahuma irun wa ma'utima wa awli asfata syahda wa asyara isna idha usata syahda qara wali ali ghairi rafi wa fabil alif wal fathu fi juz'ai sima wa alif Fa majizil istidar isinabi wahtin ka arba'ina hina. Wa ma yazu murakkaban bimislima muiza isuna fasawiyan huma. wa in utifa atatu muraqaba yakobina wa ajusun kajurabu wa submini sunni fa ma faqa ila asaratin kafa'in fa'ala wahtin hufi ta'nisi kita wa mata dakar lafatun fa'ilan bi ghairi ta Fa in turid fadila tumulu kini tutif ilai juga kala iti. Wa in turij al aqali mislama fa hukma ja'ilin la hukuma. wa in arata misla saninairi muraqaban fa'jib bitarkibaini aw fa'ilan bi halatihi adifi ila muraqabin bimatan bi yafi wa syal istina bi haddi asara wa nahyi ya qabla hisrin atura Wa radin fa'ilan min nahdati halati qabla wa tamat. Kam wa ka'in wa kada mais bil istifhami kam bimislima mais ta isna kakam sahsan sama. wa azizan tajuru min mara'in waliyakam harfajarin tusbira Mastamilan hamung biran ka asra au mi'atin ka kamri jalan amarah rakam ka ain wa kada wa in tasibta min bidani awi hismin tusib Al hikayah bi al-mali mana tujuan anu dia wa bi al tasil. Wa fanih kimalimang kurin diman wa nuna harik mutlaqan wa asbian. wa kul manani wa manani batali ilfani bibnani wa sakin tatili wa kul liman qala atat pintu manah wa nun qablatal musanna maskana al-fathu lamin bata Nasrun. al-fathu nasrul Wasilita. al-fathu nasrul wasil tawal alif liman bi isbabi disbabil alif Fa kul manuna wa manina muskana in bila takamalikan sukana. Wa ing tasil talah duman layak tarif wa nadirun manuna final min urid. wal alamah kiyana min badiman in ariyat min akifin bihat taron at-ta'nis alamatu ta'nisi ta'un au alifa fi asamin rutaru tarfa khatif wa yurafu takdiru bi tamiri wa nahyi kana bi tasiri Wa mata di farakatan haula asran wa min kalawan qila. Kada kami alun wa ma talihi tal farqi min di fasutun fihi. wa min fa'ilin ka qatili tapi mausufa wa libanit ta tantani wa alifu ta'nisi datul kasri wa datu madinawul unsal gurri wal istihari fi ma kan la yubi wa sunura wa qawla Fa marata wa syukra sana au masaran au tulasma'a. Wa kahubara sumhasi bal radikra wa hisama al kufura. kata kaholai tama asukara wa zugli goriati lidaro limatiha fa'lau af'ila salah ini wa fa'lala ma fi ala qawli la fa'ula wa fa'ila wa fi'ila wa fa'ula
wa mutakal aini fa'ala wa mutlaqan wa fa'in fala usita. Al maksur wal mamdud idza munis taujaba min qabli tarafahan wa kana nadirin kal asa. Fala nadirin mu'al akhir subutu qasim biki yasin dohiri kafi adan wa fu'adan fi jam'i ma kafilatin wa fulatin wa mudumah Mastaha qabla ahirin ulil kalmatu fi nadirihi asman urifa nasaril filadi qad fi hamdi wasbil karawatan ta'a. Wal adimun nadiri dakosil wa tamakin binakin kal hijawa kal hida. wa qasdu timati tiraran wa ja'u ali wal aksu bi khulfin yaqau kaifiyat tasniyatul maksur wal mamdud wa jam'iyat tahsihan akhir maksurin tusanat sahwiya in kana an salah satu mubaqiyah Adalah dia asluhuna fata wal jamitul ladhi umil akamata fi gurgurulaku wa wal alifa ya makanafiyat ulif. Wa ma kasahar abi bin suniya wa nahwa ilba in kisain wahaya. bi wawin aw amsin wa ghairu madukir wa bi wawin aw amsin wa ghairu madukir sa wa masata ala naqlin kusir waqti minal maksud fi zaman ala hadil musannama bihi takamala fatha akim musran ma hudif wa in jama'atahu bitain wa alif fal alfaq lil kufa tasniya wa ta'ajitan biman tamhiya. Salimal aini sulasis man aini itba ta aini sya'ahu bima sukil. in sakin wa aini mu'ahnat san bata mutataman bitai aw mujarrata sakini talia wal fathi al hafibu fil fathi faqlan qatrawa wa manau isbana hudir wa subhana sadaka sudir wa kana kiruna abiturin wa irma qatamtuhu aw li ulatin tama. Jabu taksir akilatun akulu suma fi'lah suma ta'afalun jumu'u kilah. wa ba'du tiwa sibi hasruhu ida atau tahaka buta Bapak Dudi, wa ba'du tiwa sibi wa ba'du Bikas Latin, Bapak tu tipikal rotin wa arjufi ka arjurin wal asuca akasufi ifu ulin isman sahaan afulu wali rubai isman aidin yis'alu Ingka nakal anaki wa birai himatin wa ta'nisin wa atil arufi. Karama akal usul mutar minasula syanti akhilari. Wa ghaliban afnahumu fi'lanu fifu alin kakolihim syirkanu. Ismu mundakar rubai bimataliti afilatu an mutarat balzamhu fi fa'ilan aw fi ali musahibata tad'ifin aw ilali Qulun nahwi ahmarin wa hamra wa falatun jam'an tinnakin yudro. Wa qulul ismin fa'il mat fajita qabla lam ilal faqad. Malam yudu afi amitu alif wa fu'alun jam'an lifu latin urif. wa nawi kubra wali filatin fi al waqad yaji ujamuhu ala fi al fi fa'ilin isman mutlaqal fa fa'alahu Fi Nahwi Ramin, fi nahwi ramin titratun fa'ala wa sya'anahu kamilin wa kamala Wa ala liwasin wa qatil wa jamin wa halikin wa mayitin bihi kamin. Kulun semasa halaman fi alawan wa tuku fi falafin Wa qalala. fu'alun li fa'ilin wa fa'ila wasfaini nahu ajilin wa ajila. wa mithlu fulanu fi madukira wa tanu fil mu'alil laman nadara fa'alun wa fa'alatun fi alulahuma wa qala fi ma ainuhu yaminhuma Afa'alun aidan nahu fi alu malam yakun fi lamihi ilalu. Aw yaku mudfaran selafa'al kita wa suduma afil berkali. Wa fi fa'ilin wa syafa'ilin wa rad kada kafi usaw aidoni torot. wa sya'a fi wasfin ala fa'lana aw unqayahi aw ala fa'lana wa mithluhu fulanatun walzamu fi nahwi tawil wa tawilatin afi Wa fi fu'ulin fa'ilin nahu kabihi khosu walikan kada kaya torit. Fi fa'il isma mutarakal fa'ala wa lil fa'al fulan mutasol. Wa sya'a fi khutin wa qa'in ma'ama duhahuma wa qala fi ghairihima. wa fa'lan isman wa fa'ila wa fa'al ghairu mu'alil ainu fulanan samal wali karimin wa bakhilin fa'ala qadha liman duhahuma qad zu'ila Wa nafa'anhu afil mu'alaman namud afil wa ghairu daka qol. Fa'ilun li fa'alun fa'il wa fa'ila'a ma'al mukabili. Wa ha'idin wa sohilin wa fa'ilah wa syadatil farisi ma'a masalah. wa bi fa'il asma'an fi ala wa sibau tatatin aw muzala wa bi fa'al asma'an wa bi fa'al asma'an wa bi fa'al wa shibhin tika fi jam'i mafaq Wafil Fa'ali, bil fa'ali wal fa'ala jumi'a sahra wal atra wal qajisba'a Wajal fa'ali ya diberi nasab jadi jakal kursi tasbih arab. Wa fi fa'alina wa zibhi tika fi jamma fawqa saratan tako. Min ghairi ma madu wa min fumasi juri ta'akhiran fi bil qiyasi. wa rabbul sabi wa rabbul sabi wa rabbul sabi wa rabbul sabi Iku Syafi'u, wa rabbul sabi dzukuru Bil Mazidikot, wa rabbul sabi bil masjid qajuta fudu nama bi tamal atat wa zaidal atifu baitifu malam yakulainan israhu la taqatama Wa sinawata min kamustain azil ilfi final jani bako wa mukhil. Al mimul awla miswa baka wal hamzah wal lam tin sabaka. Wal ya alal wahdidin jama' tama kahajabun bawahu mun kutima. wa khayyaru fi zatan saronda wa kulimatu kal alanda at-tasghir fu ay anis sulasi idza sagartahu nahu qaidin fi
fi qada. Fa'il ma'af fa'il lima maka jadi dari hamil rohima wa ma fihi lil ta'al tabusil fihi la amsil tasrisil Wajah ijun takwidu ya qabla taraf ingkana ba'dul ismi fihi man hadar. Wa haidun an qiyasul khalaba khalaba fil babani hukma rusima. Bitil ya tasgirin qabli alam tanisin amma tadaw fathan hatam. kata kama mata ta'afal sabak wa mata sakrona wa ma bi tahak fa al-hutani sahasmud wa ta'hu mufasi ayli buddha Kadal mazidu akhirali nasabi wa ajujul mudhofi wal murakabi. Wa kadza ziyadata falana min ba'da arba'in kaca alfarana wa qadirin fi salamat ala tasniyatin al jami tasihin jala. alif ta'ani sidur kasmata zata ala arbatin nasmuta Fa inda tasrif khabara khajri baina khabara khajri wal khairi wartud li aslin saniyan dana kulik pakimatan soe kue matan kusip. Wa syata fi itin uyaitun wa khutilin jami min damali tasgirin ulin fal alif salim masih yuj'alu wa man qadamal aslu fi yuj'alu. maka milih mangkosok taskiri malak yahur ta'isan lisan kama Fa man bitakan menyusa tahatil aslakal utafiyan yang mitika faktim bita ta'isi masogor tamin mu'annasin arin sulasin kasin. Malam yakum bitayura talafsi kacacarin wa faqarin wa khamsi wa syatatar kutul lafsin wa nadar lahakuta fi masulasin kasar. Ausaluru sujud dari lati-lati wadama al-furi min hatawati Anasati angkal kursi ketika sabta kalimat tali kasral wajab Fanislahu mimma hawahu dimata ta'nisin omada tahulatus bita. Wa intakun tarpa udasan nisakam fakul bawawan wa hawa hasan isbihal mulhiki wal asli malaha wal asli kal bunyi utama. fal alif fal jaisa arba'an azil kata kaya makusi komisan uzil Fal hadithul yarafi'an hakumin bangsin wahad mukot terjenyain Wa awlidal qalbi bitahan wa fa'il wa fu'ilun aynahumah tawafi'il. Wa kilafil marmi marmami wa ikhtirafiti malihim marmi wa nawu hayyin fathusani hiyati bertutuwa wa iyakun anhu kulib. walau laman baca Walaman alamat tasnyati fi nasab kami sebut jadi jami tasihin wajab Wa fa'ala yunfifa dan jimahu Wasalisun Basal cermenah baik binahdi masyata ta'ilatul hadith Wa fa'aliyun tifa ilakan tuzim wa fu'aliyun tifa ilatin khutim. Wa alhakumu ala minariya minal mutalini bima ta'uliya. Tamamu makana qatawila wa hakadha makana kal jalila. Hamzudi mandim dan lalu finasab maka nafi tasniyatin lahum tasab Fangsuk lisot ijmat nafsu dimari kita Bansan wani sarita mama Didopatan mabnu'atan bini awab omalahu ta'arfu bisani wajab. Bima siwahatan supali awali malam yukhaf langsung ka'atil azali. Wajul bilatil labima minhu hutif jabasan ilam yakuratuhu ulif. wajab ayat tasniya aplikasinya wa kumaksurin bihadi tawfiyah Wa fi akhir tanwa binta al-haitu ayun kata kata Wa ibisani yang disuna isani hidurin kala walai Wa iya kongkasiatil mafaati wajbaru wa watu ainihil tuzim. Wal wahidat punasiban lil jam'i lam yusafi wa wahidan bi wad'i. Ma'afa'il mafa'al fa'il finasabin adna an yakfakubil Fa kalama askutuk mukarra'an dari kalum yusra Al-waqfu tanwinani surafatini al-alifa waqfan wakil wa gerifatini tifa Wa diliwa fi siwati roli sirata gorifati film imari. Wa asbahat idan menawwan mansubah alifan filabin muhakulib. Fa'fiyal makusi tani malam sok alamin subutin fa'lama Fa geriwat panasin maharkisa kilo ahada hariki Wa geroh kitani bil Wa geroh ta'nisi muharkisa kilo asmimit Wa geroh kitani bil akswa bin nafli murid zumura kilakufi asmimit wa mata akibtifa malisa hamdan aw alilan inqafa Muharokan inna negalali sakin tahruku Wa layudola. naqlu fathun fi siwal wa ghairuha ta'nisi min muharraki sakin wa al-kibra iman taharuki Au ajmi tomata au kifu mutisa malesa hamzan au alilan inkofa. harokan wa harokatin min qalil sakin tahriku lahyudala. Wa naqlu khadsin min siwal mahfuzi la yarahu basrun naqafin naqala panaklu ibnu dan tiru tadi kata kalimat yang tadi bil waqti ta'nil ismi hal il ilam yakun bisa ginin sohawusil Wa qala da fi samita siwa ma tuwa wa ghairi dani fil asitama. Wa kibiyah sakti alal fi'lil mu'adbi hadfi akhir ka'ati mang sa'al. Wala sa'asman min siwa makai okai majman faro imaro au wa makil ismi ijra taktif alika wa auliha intakif walai sahatan fi siwa man khafadha bismin kakoli kakido amaktado Wa walatil ayat sepiku lima horika tarika bina inuzima. Wa waslu
wa waslu ma bil huruf mubtili imalaha wa qad yuqbaqal amal Wawasudil. wa Wawasudil. wasludil Wawasuhab juga ini. wa wasluha Ayah waris sahaman. wali sahat tanfi siwanan qafadu bismin kakoli kakido amaktado wa walatil hayat bi kulli mahrika tarika bina ilzuma wa waslu Wawasuha. bi ghairi tahrikin bina kutima syata fil mutammisu sina Arbama ila fil wasil malila fi wasnasun wa fasab tadima al imala al alifal mutalam taraf min katalwaqi'un min bil kalam kunna mazidin aw sududin walima taliha ta'nisi malha atima wa kada batalu an fi'in ya'ul ila fil tukada ya'ul ila fil tukada ya'ul ila fil kamadi khabatin kada kasani ilai kada katal ya ibal fasu tupir bi khalfina ma hakaja bi udil kada kama alihi kasrun aw yalitai aliya kasin aw sukun katwali kasra fasudah kala kasin al-fajr makanan yumul lam sapa harfu istilah yakubu mudhara min kasrin aw ya wa kada takufura in kana ma yakubu batu mutasil aw bata hafin aw bi harfain buji kada ita kutima mala yang kasir au yasun lokasi kal min wa imir kafu mustalin lara yang kafu kasir aw kabari ma ajfu falatu min lisaqatil lam yatasil wal kafu qad ma yatasil waqad amalu li tanasubin bila da ini siwahu ka'imah wa ta'ala walat umar malam yana tamal kana tuna sampai in gua dari hawa gerona wal fathah qabla qasr kalin fi taraf amil kalil aisari miktufal kulaf kadalah alihiyat alisi fi bakin ida makana ngoro alihi at-tasdif fakun masyubu min asrafi kari wa ma siwa ma fi tasdili Fama siwa wali saat naming sulasin yuraka bila tasfin siwa mangguyiro wa muntahan min khawsin inda jarota wa yuza fi fama sabanada wa qara akhir sulasi tambah dulaksir wasit taskini sani hinda wa fi'il hinawan aksu yakin likasdim nasi ila fi'il bifu'il fathahatu ma waksir secara min fi'ilin salatin wajin mutumin ramung tahau arkaun incurita wa in yujati fama sitan ada lismi mujaratun rubain fa'lalu wa fi'ilun wa fi'lalun wa fululu wa ma fi adan fu'lalun wa inna la fama fa'alan hafa fa'lalila kada fa'alin wa fi'lalun wa barik kada fa'al wa fi'lalun wa ma ghayyaru li zaiti awin aksin tama fal harfu in yadru aswalati la tarjamu jadi mustaqidi bidimni fi'lin qabila usulati wazin wa zaidun bila bikufi wa dhaifil lama ida asun bagi karo jafarin wa qafi fustuki wa ayyaku sa'idu fi'la asli wa ja'alu fi wasli mal asli walau lawan Wahkum. wahkum min tanhir lagi Wahkum minta sini. wahkum minta silih Huruf musim sini. matin wahkum minta silih huruf musim sini wa nahi wal khulfu fi kalam limi fa alifun asra min asli sohata itu ini wal yakada wal wawu illam yaqa kama huma fi in wa wa'a wa kada hamsun wa mim musabaqa salata ta'alif tak seluhata haqqaqa kata hamsun akhirun pada alif aksara min harfain lafdha rotif wa nu fil akhiri kan hamziyah fi nafi qata fa in aslatan fi wa taufiqan suwar dari awal nafi istadaman ta'a wal ha'waqan kalimah walam tarah kalam fil isyaratil mustahirah kamna ziyadatan bila qaid tajabat ilam tabayyun hujjatun kahadilat faslun fi ziyadatil hamzatil wasli lil wasli hamsun sabitun la yasbutu illa idza tutibi kastafidu wa wali fi'lin madi tawa ala asara min arba'atin yahmu jala wal amil wal masdar dua kata amil wa sara wa min al wa fis ministi bitunib lumin sumi wasnani wa mri'in wa ta'nisin tapi wa munayansun al-kata wa yutalu matal fil isri ngami ayyusahalu al ibtal ahruful ibtali hatta tamutiya fa'atil hamzata min wawin aya akhirah misra'al sinjita wa fi fa'ili ma'u ila ainan yaktufi al-madu jita sarsa fil wahdi hamzati rafiqil kalakalaiti kada kasani lai tanapa madama fa'ila kajam inaifa wa tawarud tala saya fi ma'u ila man wa fi misri rawatun su'il wawan wa hamzan awalal wa baini rutfifat iqri shififu wifat asyud amadani tilsani al-hamzah min kalimatin yaskur ka asir wa tamin yufdahi suratul afyakul kulit wa ya'lis kasih yang kulit bil kasri mutlaqan kada wa mayudum wawan asyir malam yakul ladum atan kada kaya al-mutlaqan tawa au mana wa jani fi sanihi faya anikib alifan kasratala aw ya atasin bi wa bin taf'ala fi akhirin aw qablata tatasi aw ziyadata fa'ala nada aidan ra'au il masal mutali al khairin wa fi'al bil sahihul wal rahim ajam uti ainu il ausakan fahkum bidal ilali bihi haisuan
Wa niswa dhamirut wa sahil maf'ul min nahi ada wa alil lam tatajar al admada wa sahahu fi alatin wa fi al wajani wal ilaulu kal wajani wal ilaulu aula kal hiyal wal laman bata fatin yang qalaqal mutayan yurda yani wa wajab Ibdan wa win ba'da min alif ya kama kun bidalah turif wajib sarima temu bicara kama yukalu biman kita kami agama Awan isroto miru talyamata ulfiya lama fili omi qablita kata ibari meroma kama taro kata ita kasapu ayana asayara wa intakun ainal ifulai wasfa kana wa intakun ainal ifulai wasfa taqabil wasani anhum yulfa masmul fi ibdalil wawi nalyai min nami fa'alas man atalawa badal ya'in kata kuakon banjatal badal fil aksi ta'alam kala wasfa wa kunubus wa natin wa yakfa waslun fi isma'il wal ya'il akhir yaskuni satifu min ya wa tasalla wa min urutin arya faya anikli arifan kasus taya awya tazkirun biwa bitafala fi akhir faya an wa wakil fana lima wasyata mutan biruma kotrusima min wawen awyain wa qul madukir sahih wa masada ala naqlin usil min wawen awyain bitahrikin usil alifan bil fatah fathil mutasil Alfred kata lewat in kata lewat isunakaf ya alwiril lam wahya ya lamkaf lalu saya kena alif aw ya alif tatif sangat ulif wa iya binta fa'ulun min fa'al wa soha ainu fa'alin wa afila af'alin ka'agatin wa afwala wa iya binta fa'ulun min ta'al wal ainu wa saliman wa lam tu'al wa ili khalfain da illa listuhi suh awal wa afsad qal yahik wa ainu ma akhirah qad jidamanya khusul isma wajibun ayas sama wa qabla fakri bima tununa ihata musakar kam batamita faslun fi nakul harakati ila sakini makublaha bisakini sohan kulit tahrika min dilinin atin aina fi'lin ka'abin malam yakun fila ta'at bin wala kabiyatu aw fila min ulillah wa mislu fi'lin fida'i la ismu daham mudari'in wa fi wasmu wala ulaman Wamif alun suhiha kal mif'ali alun suya kal mif'ali wal alif alif ali istif'ali hazil tanila wa tatwa wa ilatin ma'arad wa malik ali minal hatya min naqlin famaqulun bi aitun qamin nahu ma fi'in wa masunin wa tasawudil wa fidil yastahar wa sya'ana wa yamin fin nuwa kata nahu mabi'in wa masunin wa natal tasihudil wa fidil yastahar wa sahihil maf'ula min nahwi ada wa alim lam tatahharul ajwada ada kata macam al-fa'ul min fil wa la min tafsir ba'id wa sya'anah unu yamin fin wa min wa nahunu yamin sududu hunumi fasafi italifa ita'idul min faftafi ti'arin utila wa syatawidil hasina utakala fatafti adan rota isra mutaki fitana wa satwa takil talabaki fasan fi hati fa'il amri wa mudhari' fa amrin aw mudhari'in kawat ibi fa fi kaidatin nakatarab wa hatu hamzin apal tamar fi mudhari'in wa fi tasfid tiltu wa tu fi tulis mila wa kirna fitna wa qarna nukila al-izam awal amsain maharakani fi kalimatin jimla ka misli sufa falulin wa kilalin wala babi wala qasusan wala qasusabi wala kahilal masyada fi ali walahni faqad lakin faqbil wa hayyakum wa lam katakan nahu tata wasata wabuka haisumut gomubi isakan di kaunihi dimul marirok ikaron nahwalatu mahalata wa fi nadun nahwalatu mahalata wa fi jamin wajib jamin tayyirun khafi wa faqu afil fi ta'ajubil tusimbal itu kamu aidan fi halum wa fi jamihi unito kakaman man alal bujulil muhimmatis amal afsol la sama makani la kasar wa ahmadullah sallallahu ala muhammadin wa nabiyil sira wa alihi wa sahbihi wa sahbihi muntakhabina khayra Alhamdulillah. Alhamdulillah,